Moi, je vagabonde, poète et chanteur. La femme. J'ai perdu la ronde qui mène au bonheur. Qui mène au bonheur. Moi, j'ai comme errant. Est-ce que ça, c'est possible que les Français puissent aussi chanter en portugais? Non, si. C'est facile. Les hommes et la fine. Si vous voulez son père, on verra, peut-être que demain on se retrouvera, peut-être que demain on se reconnaîtra. Bravo. Il y a un an, on a rencontré Monica Marcela, qui est musicienne et qui a une petite école de musique, une Camerati. Et donc, en se rencontrant, on a imaginé un projet. Et là, on est vraiment très très heureux parce que ce projet a fonctionné. Le projet était de faire venir la chorale de la Goutte d'Or pour rencontrer des chanteurs de sa chorale à elle, de mélanger nos programmes français, typiquement français, et typiquement brésilien. L'échange a été formidable. Les Français ont chanté en brésilien, en portugais, et bien sûr les Brésiliens ont chanté en français. Pas forcément facile au niveau des langues, mais tout de suite, grâce à la musique, l'échange a été formidable. Je fais partie de la chorale de la Goutte d'Or. Je suis notamment aussi musicien de la trompette. Et on a fait une démonstration avec Patrick au lycée Pasteur. Les enfants ont adoré. C'était chaleureux. Alors nous, le but quand on est parti, c'était de donner des cours de guitare à des enfants d'une favela qui habite à côté de chez Monica. Le premier cours, tous les enfants sont arrivés. On était tous un peu timides, on va dire. Oui, ça compte pas, oui, c'est ça. Salut. D'accord. On a fait deux groupes, une partie solfège et une partie pratique. Et ensuite, rapidement, on les a fait jouer. La main, c'est bon la main des... Vous voyez, les plus grands qui faisaient beaucoup de progrès entre les cours et que ça leur plaisait, qu'ils étaient très attentifs, qu'ils écoutaient bien ce qu'on disait. Les plus petits, c'était plus difficile parce que ça devait être dur pour eux d'être concentrés pendant une heure et de vraiment faire attention à ce qu'on disait. Mais leurs chansons se mêlent au clair de lune. Se você quiser.